Intungulushi sha Eklesia baleshiita ukuti Shetani. Mwaliyumfwako, te fyo? E mukwai. Archbishop wa ku Lusaka Banda bamwitile ukutila Lucifer ku cilonganino icileteka. Lucifer ni Shetani ulya uwaponene ku muulu, e o baitako shikofu wesu ukuti ni Shetani. Ne li lyashi lyafuma fye apanono pa mulandu wa kulanda pa magrafu e lyo no lutoshi, e pafuma umusaalula uwine wine. Cili fye, ine ndeti, mwe bapolitishani na imwe mwe bakonka amapolitikisi ya cimpelesha, mufwile ukwishiba ukuti Eklesia ashimpwa na Kristu umwine. Nangu umwela wise teti acite shani? Eh, kanshi Eklesia alilimbwa, takatale atelententa. Mukatukana apo mulefwaila, ne nsele shenu shikapwa na mu kanwa kenu. Kabili mukabwekeshapo na kabili ukutukana shimo shine, na sho shikapwa mu kutuka Eklesia. Icisheleko, na mate yakakama, ne shiwi likaya ilya kutukaninako insele. Eklesia te lelo atampa ukutukwa, kuti namwibukishako. Mwe ba kuli lya kale, ntamba lukuta mankangala mu nshiku katilwa Kaunda. Tacindike baKatolika, aleti baKatolika nga napita muli no kwendela pesa pali kolona. Twalyendelapo. Lesa amufulula, naletusha mu cibote na mu kulekelesha ku kanwa kakwe. Twakwata incito ikalamba nga nshi muli ba MMD government, muli bashikulu ba Rupiah Banda, umo Eklesia asangwike na kabili icilwani ca ba MMD. Finshi fyacitike? Lesa aasuka fyonse ifyo abantu bakwe balelomba. Ba Rupiah Banda bapona, balila ne cilamba mwalemona mwe balemonako, bapona. Ubutungulushi ubwafumapo nabo Eklesia aleesha ukulanda apakalamba. Nomba bwena kateka wabo alikweteko umucinshi, Lungu, taleangalila kuli Eklesia, taletukana. Aba balemukonka e balefwaya ukulaasamuna utunwa kwati fimbasa. Nomba nabo bafilwa mpaka fye Lesa abakunta amabu panshi, abapelaula mu nsokoso monse na mu makufi monse na mu tuboyo monse na mu nsekete kumo abapela. Eili na kabili twamona ukuposhiwa ku musalulo ushabatishiwa nga nshi uwa kutuka church. Imwe ilyo mwansalula ukulekanya ubupatili ne cilonganino ca Eklesia cilashupa. Ilyo mulesalula ine, ni Eklesia wa kwa Lesa mulecita shani? Mulesalula. Ni Kristu umwine eo mulesalula. Pano pa mwenu nda pa mwesu ndakonkomesha kuti ifi tumilandila tulanda ni mwe tulandilako no kulandila ata ifyo fine abekala ne nsala ni bani? Ine kuti nafuma fye pano pene namukutandala bufi bufi pali bana mpanza. Bushe ndebwelapo fye? Mwebo muyetandala, muyetandala pakubala mulepulila panse. Iyo ndi no mulimo ndepeta amataba pakutila bamusunkilishe muleyo. Ine ni mu ng'anda bwino bwino, bandange ne cipuna icabatishiwe ico njikalepo. Tapapite akashita ku kitchen kwalafuma ubwema ubwabatishiwa. Waeshako ne mipulwe iyo mukwai nachila miposha fye naye. Iyo bashifwe tulepekanya nati asolite. Asolite. Ilyo tulelanda, ilyo mupatili alelanda, mwebo tulandilako, ala ni mwebo. Mwebo nga mulemona ukutila ifwe tuli filwani pa mulandu wa kulalanda pa mitekele, ninshi mwaelapo. Life yandi na life yenu fyapusana. Ine nangu ni ndalama nafumyapo fye nsoni, kuti nalomba uli onse muno. Uwingankana ni nani? Ninshi aliminwa, alikulamo uwingatana umupatili. Imwe esheni kalombeni, ulemupela ni nani? Takuli. So mwilamona ukutila ifwe tuli balwani. Eklesia akalanda, akakonkanyapo ukulanda, te muli buno buteko bweka eklesia alelandapo ayi. Ni chalo chonse, everywhere the Catholic Church is speaking. It's a solid voice, the voice of the voiceless. So mwilasakamana. Nangu mwingaba mu cipani icileteka, nga twalandapo pali fimwe ifibipile, mwilasakamana. Nobe wine tuleculila pamo, banoko baleculila pamo, noko kuli ulya wapwa ameno pakanwa aleculila pamo. Elo iwe ulesakamana muno mwine, mwana mwandwe wikala na mukanda kafya ino lusonta lumo, elo ulefulwa iyo father talandile bwino nensoni iyo. So eklesia takaleke ukulanda, pantu eklesia atungululwa na nani? Na Lesa. Mutukeni apo mulefwaila, takatile naleka. Na ine wine nekabaso muntuke apo mulefwaila, nshakatile naleka upatili pantu balentuka. Muleila fyepo. Mwibukishe ukuti amaka ya buteko na maka ya church yapusana apakalamba nganshi. Political party ikabako lelo na maka ya buko, mailo tayakabeko. Lelo church yena ikabako na maka ya iko umushinsa nshi. Mwamva upusano ayi? Ba MMD abaletutuka ni kwibali. Ba UNIP abaletutuka ni kwibali. Ba PF abaletutuka ni kwibali. Na imwe bene ni nshita fye. Ni nkoloko ile icitatike ai. Lesa akatwasuka pa nshita imwe. Nomba icintu ico ndefwaya ukulanda cakutila ba politician ne filonganino fya kwa Lesa bafwile ukubombela capamo, pantu tutumika abantu bamo bene. Imwe mwebeshile muno muno muli ba FDD, muli ba UNIP, muli ba MMD, muli ba UPND, muli ba PF, muli ba Chinshi, bonse muli muno. Abantu bamo bene ababa mu ma politics, abantu bamo bene abesa na mu ng'anda ya kwa Lesa. Therefore, the church and the state are administering to the same people. So ifwe nga church elyo n'abaleteka icalo twaba no kubombela capamo mu kupakamisha ubumi bwa bantu. Eico lyonse tulelomba ukuti kateka uleteka kino calo amoni okutila aputula abantu bakwe utunwa bali abalelanda amashiwi ashabatishiwa pantu ubuteko ne cilonganino fifwile fyabombela pamo muli fyonse. Ilyo tulemwebako tekutila natumupata, ule kusokako ninshi nakutemwa ebyo chabo. Take any criticism ifyo bamyeba tekutila fye iyo muletuchita constructive criticism ne ishili constructive wine, take it and work over it. Efyo chifwile ukuba. Ilyo twalanda pa mitekele ibi tachipilibwile okutila twasanguka ba opposition. Ifwe twaitwa okuba neutral pantu tutumika abantu abapusana pusana. Kanshi mu kusefya kwa ino nshiku nkulu ya Butatu Butakatifu, tulelomba icilonganino ca Eklesia ne filonganino fimbi, pamo pene na ba fikansa fya calo, ukutila Butatu Butakatifu atwampanye bonse capamo, tukwate icitemwiko ica kuitemwa bonse, tukwate icibote, ukubombela pamo no kuwikishanya ukukalamba. Cino icalo cesu bonse. Kuti twaleta intulubundi apo tuli nga tatucenjele mu milandile na mu micitile ya fintu. Natulenge ukuti icibote eco citeke Zambia, ne milandile ibi, pantu ifuma kuli Shetani, ingalapitila ukutali. Lesa atupale bonse, tusefye umutende. Amen. Amen.